Banyak sekali keistimewaan dari bulan Ramadan, akan lebih baik bila kita mengamalkan ibadah wajib wan ibadah sunnah. Namun ibadah nang dikerjakan haruslah dilaksanakan secara bersama-sama, mulai dari buka bersama, sholat berjamaah, hingga ibadah lainnya. Ini disampaikan wayah Kultum Ramadan di jeda tarawih malam ke-13 Ramadan 1445 Hijriah di Masjid Ar-Rahman Banjarmasin di Jalan Kampung Melayu, Banjarmasin Tengah. Banyak sekali keistimewaan di bulan Ramadan. Selawas bulan Ramadan akan lebih baik bila kita mengamalkan ibadah wajib wan ibadah sunnah. Sehingga janganlah disia-siakan kesempatan untuk menjadi muslim nang taat wan mendapatkan pahala nang berlipat ganda. Namun ibadah nang dikerjakan haruslah pula dilakukan secara bersama-sama, mulai dari buka bersama, sholat berjamaah, hingga ibadah lainnya. Di bulan Ramadan ini, begitu banyak masjid wan musola nang membuka pintu bagi donatur untuk melaksanakan buka bersama. Karena Islam sangat menganjurkan bila ibadah dilakukan secara berjamaah atau bersama-sama, termasuk dalam puasa. Ini disampaikan Ustadz Doktorandus Tajuddin Noor, SH, MH, wayah Kultum Ramadan di jeda tarawih malam ke-13 Ramadan 1445 Hijriah di Masjid Ar-Rahman, Banjarmasin, Jalan Kampung Melayu, Banjarmasin Tengah, malam Sabtu, 22 Maret 2024. Karena di dalam hadis riwayat Muslim, hadisnya lumayan panjang. Di situ diterangkan bahwasanya seorang muslim dengan muslim yang lain itu nanti bisa memberi syafaat. Maka dalam hadis yang panjang itu sampai dalam redaksi, dan ketika orang mukmin, beberapa orang mukmin dikeluarkan dari dalam neraka menuju surga, kemudian mereka meminta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya Allah, di dalam neraka masih ada teman-teman kami. Di sana masih ada teman-teman kami yang dulu kami pernah puasa bersama, yang dulu kami pernah sholat bersama, yang dulu kami pernah berhaji bersama. Maka bolehkah kami, ya Allah, untuk menolong mereka?" Maka kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Silakan, selamatkan saudara-saudaramu yang dulu kalian pernah di dunia berjamaah dalam melaksanakan ibadah." Hingga akhirnya dikeluarkan. Ada orang-orang yang terbakar dari lututnya, ada orang-orang yang terbakar sampai betisnya. Diselamatkan oleh siapa? Oleh orang-orang, oleh teman-temannya yang dulu pernah puasa bersama mereka, sholat bersama mereka, mengaji bersama mereka, dan lain sebagainya. Hingga akhirnya, "Ya Allah, ini adalah saudara-saudara kami." Kemudian Allah mengatakan, "Silakan ambil lagi di dalam neraka orang-orang yang pernah engkau ketahui walaupun imannya seberat biji dzarrah." Ustadz Tajuddin Noor menyatakan, sholat berjamaah lebih afdol dari sholat sorangan. Bahkan semakin banyak makmumnya, maka keutamaannya akan semakin dilipat gandakan. Jika di bulan Ramadan, pahalanya dikalikan 10 hingga 700 kali lipat. Ustadz Tajuddin Noor mengajak jamaah untuk melaksanakan setiap ibadah secara berjamaah atau bersama-sama agar mendapatkan kemuliaan wan amal kebajikan nang berlipat ganda. Mohon maaf, subhanallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa.